de la mer avec des marrons, très mélodie avec Hugo Dupop, on est mélodie également aussi avec Sapterine, côté cordon, on retrouve Zio Star, côté cordon proche avec côté Scopiston, ça va très vite, on a Artistem le numéro 7 et bien marron numéro 9 qui sont à l'arrière-garde, qui sont juste précédés par Scopiston qui est absolument son jockey. Ça va très vite sur la conduite de Sapterine numéro 1, en seconde position on retrouve Scopiston, on vient avec Zio Star, on est quatrième avec Hugo Dupop en poignée, Zenta SC et en cinquième position le numéro 2, on est sixième avec Roi d'Aragon le numéro 4, on ferme la marche avec Artistem, Custom Dwarland ainsi que Benao qui est pris de vitesse. Pour avoir deux tournants et à 600 mètres de l'arrivée, c'est toujours le top 8 Sapterine qui a l'avantage avec Emmanuel Etienne. En seconde position, on se passe avec Zio Star. Côté corde, on retrouve le numéro 8 Coupiston. On est actionné avec Hugo Dupop, on est 5ème avec Zenta. On s'est rapproché avec Benao. Les autres concurrents sont tous de vitesse. Pour sortir du tournant et à 600 mètres de l'arrivée, c'est toujours Sapterine qui a l'avantage avec son compte de 64,5 kg. On vient facilement avec Zio Star. On passe à annoncer à deux petits Zenta. Côté corde, on retrouve Coupiston. À 350 mètres de moto, c'est toujours Sapterine qui a l'avantage. On va finir par même ça. Avec King Hop, on vient également aussi avec Zinter, c'est Copiston. C'est Sapterine qui va trouver le chemin noir avec son gros poids. On finit par le numéro 8 Copiston. King Hop et Zinter, c'est très simple de recouvrement. On finit par passer avec King Hop dans la Mazalienne avec Zinter et avec Copiston. C'est sur ça, ça c'est King Hop et le numéro 7 qui va l'emporter. On sera deuxième avec le 2 Zinter, troisième avec Copiston le 8. On est quatrième avec le 6 Sea Star. Donc, arrivé de cette course, c'est mademoiselle Luana Lana qui remporte cette victoire avec. King Lodi pour le numéro 5, devant le numéro 2, Zenta et le 8 Copiston. Et c'est une lutte sans concession, les chevaux qui ont pris la tête très tôt.